74. rocznicę zakończenia II wojny światowej. Oddajemy hołd wszystkim niewinnym ofiarom tych strasznych lat. Z szacunkiem i wdzięcznością chylimy czoła na wspomnienie tych, którzy podjęli walkę zbrojną. Konspiratorów państwa podziemnego i żołnierzy wszystkich armii. Tych idących ze wschodu i tych walczących na zachodzie. Każdy z nich walczył w imię wolności i każdy pragnął niepodległej ojczyzny. Pakty i układy poczynione poza nami, między mocarstwami i wbrew woli naszego narodu sprawiły, że na pełnię wolności i swobód obywatelskich przyszło nam jednak dalej czekać kolejne blisko pół wieku. Dziś dane jest nam żyć w wolnej ojczyźnie. Ceńmy ten dar, dar wolności i niepodległości. Niech żyje Rzeczpospolita Polska.